waktu ulun bacakan susunan acara pada hari ini. Acara yang pertama yaitu pembacaan kalam ilahi, acara yang kedua yaitu ceramah agama, acara yang ketiga yaitu doa. Untuk memasuki acara yang pertama yaitu pembacaan kalam ilahi yang mana akan disampaikan oleh saudara Muhammad Rojulun, kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada saudara kita Muhammad Rijadun yang sudah membacakan. Semoga yang membaca dan mendengarkan mendapatkan limpahan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Memasuki acara yang kedua. Memasuki acara yang kedua. Memasuki acara yang kedua, yaitu ceramah agama sekaligus doa yang mana akan disampaikan oleh Al-Mukarram Guru Haji Asbani Ansari. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Al-muhtaramun wal mukarramun, para guru-guru agama atau tokoh agama, dan kepada sahibul bait sekeluarga yang mengadakan acara pada hari ini, begitu juga rombongan Maulid Al-Habsi Nurul Falah dan qari kita, serta bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir pada kesempatan ini. Mudah-mudahan kita pada hari ini dengan memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang dimuliakan oleh Allah, orang yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah memuliakan kita, semoga Allah mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, semoga Allah mengabulkan segala hajat dan keinginan kita, dan semoga Allah memberikan kesehatan, keafiatan dan menyembuhkan segala penyakit yang ada di badan kita, dan membimbing kita menjadi orang yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, sebagaimana ayat yang dibaca oleh qari tadi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat contoh suri tauladan. Artinya Nabi ini sebagai percontohan kita dalam semua aspek kehidupan. Maka bagi kita sebagai seorang umat Muhammad, kita sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita hendaklah mengikuti tata cara yang sudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contohkan dalam kehidupan. Makanya ujar Allah Subhanahu wa taala, Nabi itu sebagai contoh suri tauladan bagi siapa? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, bagi orang yang hendak berjumpa dengan Allah dan orang beriman dengan hari akhir. Berjumpa dengan Allah itu maksudnya apa? Meninggal dunia. Kita nih pun meninggal dunia mun hendak nyaman, meninggal dunia mun hendak selamat, meninggal dunia mun hendak mendapatkan kebahagiaan di alam kubur, mendapatkan keselamatan daripada siksa kubur, mendapatkan pahala yang banyak di sisi Allah pada hari akhir, mendapatkan ampunan dosa nanti ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka jadikanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh suri tauladan dalam semua aspek kehidupan kita. Ini kalau kita hendak belajar Quran, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Nah, ini ayatnya Pak. Makanya dalam ayat lain pun juga dikatakan, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Katakanlah ya Muhammad, katakanlah ya Rasulullah, jika kalian mencintai Allah, jika kalian hendak mendekatkan diri kepada Allah, fattabi'uni, maka umpatilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena beliau sebagai contoh suri tauladan. Maka bila kita mengumpati Rasulullah dalam semua kehidupan kita, entah dari perkataan sidin, perbuatan sidin, tingkah laku sidin, sifat-sifat sidin, jawabannya dari Allah, yuhibbukumullah, niscaya Allah mencintai kita, wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah mengampuni dosa-dosa kita,
wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nah, ini dua dalil ini sudah cukup lawan kita menunjukkan bahwasanya kita itu kalau berlepas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mulai handak guring sampai bangun guring, kada pernah lepas dengan sunnah Nabi. Makanya Nabi ini luar biasa, Pak. Coba misalnya lah dahulu, orang dahulu tuh nah kada percaya lawan Nabi, kita ini alhamdulillah kada melihat lawan Rasulullah beriman. Kita kada pernah bertemu dengan Rasulullah percaya dan meyakini beliau adalah sebagai utusan Allah. Orang dahulu kada percaya, kaum kafir musyrikin kada percaya Rasulullah itu sebagai utusan Allah. Mereka kada percaya Al-Quran yang turun itu sebagai wahyu Allah, sampai mereka tentang Rasulullah itu bukan Rasulullah yang ditantang, Allah Ta'ala yang ditantangnya. Jadi ujar bagiannya, kalau bujur Muhammad itu adalah utusan Allah, kalau bujur Al-Quran yang datang kepada Nabi Muhammad itu wahyu ilahi, maka anzil alaina hijaratan minas sama awitina bi'adzabin alim, hujani kami dengan batu. Wah, mun kita ini ya Allah tolak bala malah baik. Ini hujani dengan batu, awitina bi'adzabin alim, atau turunkan kepada kami azab yang sangat dahsyat. Ini orang kaum kafir musyrikin begitu beraninya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sudah kada beriman lawan Rasulullah, kada percaya lawan Al-Quran, hendak minta dipastikan, hendak minta dibuktikan. Kalau bujur, hujani kami lawan batu. Kalau bujur, datangkan kepada kami azab. Oh, ini menentang ini Pak. Tapi nang kayak apa dengan ucapan mereka itu? Apakah Allah turunkan azab? Apakah Allah hujani mereka dengan hujan batu sebagaimana kaum Lut ditumpah di balik kampungnya itu? Apa ujar Allah? Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah kada mengazab mereka sedangkan engkau ya Rasulullah berada di tengah-tengah mereka. Ini baik, subhanallah. Allah memuliakan Rasulullah, Allah mentazim Rasulullah sampai demikian. Allah kadang menurunkan azab, Allah kadang mendatangkan bala kepada kaum kafir musyrikin, nang mana mereka nang meminta, karena ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita pun mungkin saat ini kita kada kau lagi berdapat dengan Rasulullah secara fisik, secara ya khazatan kita orang awam nih, lain ulama-ulama nang ahlinya. Nang kayak kita ini orang awam rasanya ngalih hendak mendapat lawan Rasulullah, ngalih secara ya khazatan atau manaman, secara guring pun ngalih, orang-orangnya jenang kawah. Nah, sekarang bagaimana kita ingin bersama Rasulullah? Kita masih bisa dengan sunnah-sunnah sidin. Kita masih bisa bersama Rasulullah dengan ajaran-ajaran sidin. Hidup bersama Rasulullah, hadirkan Rasulullah di rumah tangga kita, insya Allah rumah tangga kita akan tentram. Hadirkan Rasulullah di tengah masyarakat kita, insya Allah masyarakat itu akan damai dan nyaman. Hadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sebuah kampung kita, kampung itu pun akan bagus dan makmur. Hadirkan Rasulullah di sebuah negeri, di sebuah negara, negara itu pun akan menjadi nyaman dan aman, tentram, dan pokoknya barokah lah. Itu nang kayak apa kita menghadirkannya? Kita hadirkan dengan sunnah-sunnah beliau. Nah, itu dasar tinggi-tinggi kita bacaan baik. Hadirkan Nabi. Kalau kita bujur mencintai Nabi nih, ujar Nabi nak kayak apa kita hendak mencintai Nabi? Ujar Nabi, man ahya sunnati faqad ahabbani. Siapa yang menghidupkan sunnahku, siapa yang mengamalkan sunnahku, siapa yang menggawi sunnahku, sungguh inya mencintai aku. Barang siapa yang mencintai aku, ujian Nabi, inya kena bersamaku di dalam surga. Nah, kita yang mencintai Nabi, menghidupkan sunnah sidin, menghadirkan daripada kehidupan sidin di dalam hidup kita, di rumah masing-masing aja baik, kada usah jauh-jauh kita.
Misalnya mulai mana hendak guring, nah guring berubah. Nah kayak apa Nabi itu hendak guring sidin? Ya munak abdolnya tuh bau dupang Nabi itu hendak guring. Sebagaimana wudu hendak sholat. Kenapa kita hendak guring bau wudu? Karena mengumpati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah lalu guringnya pang nah kayak apa mengumpati Nabi? Bemiring ke kanan. Bacaannya apa? Bacaannya nang handap aja. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nah ini sudah mengumpati Nabi. Jangan guring menyalahi sunnah Nabi. Nah kayak apa menyalahi sunnah Nabi? Guring menghadap ke kiri itu menyalahi sunnah Nabi. Atau guring bati harap guring bati harap tuh kada bagus benar. Itu tidurnya ahli neraka. Nah jadi bila guring nih bati harap itu tidurnya ahli neraka. Paling kehadapan kita guring nih menghadap ke kanan atau bertelentang itu tidurnya ahlul ilmi. Guring niat pulang guring apa? Untuk kita mengistirahatkan tubuh kita biar kena bangun sholat subuh nyaman, besoknya bagawi pun badan jadi sehat, bugar dan nyaman. Guringnya kita ini sudah beribadah. Nanti mumpati sunnah Nabi bangun guring. Nah ini bangun guring kemana kita? Ke jamban. Nah ke jamban ingat Rasulullah nang kayak apa? Bangun guring alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Bangun guring baca doa bangun guring ingat Rasulullah. Ya Rasulullah ulun membaca doa ini mengumpati pian. Ini kita hadirkan Rasulullah dalam kehidupan kita. Masuk jamban ya Nabi dahulukan kaki kiri, baca doa Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Bakami bahera pang kayak apa caranya? Jangan berdiri. Nabi melarang la yabulanna ahadum minkum qa'iman atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kita nih bayar kami hendak berdiri misalnya kekanakan beberapa menang Tuhan kata pengpala. Tapi nang Tuhan ini banyak yang berdiri baik kami. Di mana? Di airport kadang-kadang. Di kantor-kantor atau di pasar ada WC berdiri. Nah bila kita ingat nih ya Nabi jangan salah seorang kalian bakami berdiri. Ingat hadis Nabi itu napai kada wani kita berdiri. Bila orang tuh bakami berdiri insya Allah kada berasih. Karena sumbahyangnya bisa menetes. Najisnya kada buju-buju berasih. Nah jadi kita waktu kita hendak bakami kada berdiri ingat Rasulullah. Karena pulang waktu kita buang hajat ingat Rasulullah. Nah ini cara kita menghadirkan Rasulullah dalam kehidupan kita. Keluar jamban mendahulukan batis kiri batis kanan. Ini gin paimu kata terbiasa yang kali juan keluar batis kanan baca doa alhamdulillahilladzi adhaba 'annil adha wa afani. Nah ini sudah menghidupkan sunnah Nabi. Nah kayak ini kada kerasaan nih. Kalau kita misalnya buang hajatnya kada di jamban kada di mana, nah itu dijaga pulang adab-adabnya sesuai yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah lalu pulang hendak mandi, nah masuk kamar mandi hendak mencopot pakaian baca pulang sunnah Nabi apa yang diajarkan sidin ujar Nabi bila melepas pakaian dahulukan tangan kiri. Nah, doanya apa? Bismillahilladzi la ilaha illahu. Anak kaidikin kita baik. Ini jar siapa yang membaca doa itu syaitan kada kau melihat dengan aurat kita. Itu. Ini kita aurat aja kadang-kadang kita aurat Nabi menyuruh kita menutup aurat. Nah karena berpakaian niat berpakaian apa? Baca amin ingat dengan apa yang diajarkan. Itu
kemudian memakai pakaian ingat yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, waktu kita berpakaian berniat untuk menutup aurat. Ya Allah, ulun berpakaian untuk menutup aurat. Nah, aurat dia gini Pak Allah, ulang kita bahas nih aurat. Aurat itu apa? Kalau secara makna bahasanya, aurat itu artinya an-naqsu, artinya sesuatu yang kurang. Itu makna bahasa. Kalau makna secara syariatnya adalah mayajibu satruha wa ya'ruhu najru ilaiha, sesuatu yang wajib ditutup dan haram dilihat, itu aurat. Jadi aurat itu adalah sesuatu yang wajib ditutup dan haram dipandang. Nah, lalu aurat laki-laki itu sampai ke mana? Aurat babinian sampai ke mana? Pakaiannya. Jadi kita pengen nak sunnah Nabi. Lalu jar ulama nang naran aurat lalakian itu, naran aurat ini syarat menutupinya itu ada dua. Nang pertama ayyakuna malbusan. Jadi nang naran menutup aurat itu jar buju-buju dipakai. Fala yakfi ayyakuna fi hufratin aw fi khaymatin. Kada cukup orang menutup aurat itu berada dalam hufrah, dalam lubang, atau misalnya masuk kemah, anggaplah ke lambu. Nah, jadi bila kita nebalah masuk lubang, tak keluar pinggul aja, itu masih kena menutup aurat, Pak. Atau misalnya kita masuk ke lambu, malam, maaf lu kalau bahasanya kurang sehat, kurang bagus. Nah, misalnya ada orang masuk ke lambu, guring ke lambu, tapi sidin misalnya lah kada sing salawaran tutup aurat kada, masuk ke lambu, masuk ke lambu, tapi kada sing salawaran tutup aurat kada itu. Ujar ulama Bandung baik. Nang naran menutup aurat ini tadi bahasanya fala yakfi ayyakuna fi hufratin wala fi khaymatin. Kada cukup orang menutup aurat itu masuk lubang. Misalnya orang ini kada memakai pakaian sehelai pun, pas ada tamu belang masuk dalam derum sedit, keluarkan sedit kepalanya, assalamualaikum, waalaikumsalam, ada apa? Nah, itu Pak masih belum dikatakan menutup aurat. Nah, kedua syaratnya yamna'u launal bashar. Jadi nang dalam menutup aurat itu warna kulit itu kada kelihatan. Bila pakaiannya itu warna kulit kelihatan, itu kada menutup aurat. Kan ada orang kita bahari kalau lah nini acil bahari itu bila sawan ke pengantin bajunya baju apa tuh nang nang tarang tuh Pak, baju apa nyebut tuh? Dengan transparan itu ya apa naranya tuh orang bahari baju coba. Nah, baju kabaya bujur. Nah, acil kita, nini kita. Nah, bahari itu bila sarwan bajunya tuh larang, tapi kelihatan kulit. Minta maaf bahasanya lah, sampai kutang sidinnya kelihatan. Itu kada menutup aurat, baik. Kada benar lagi menutup auratnya. Jadi nang naran menutup aurat itu apa? Ayyamna alaunul basar, mencegah warna kulit, artinya hendak narang tetabal sedikit. Nah, lu nak membahas aurat ini sebuting aja nih. Aurat laki-laki itu sampai di mana? Kita kan sementara mengetahui aurat laki-laki itu adalah antara pusat lawan lutut, itu bujur juga, tapi masih belum sempurna. Nah, aurat laki-laki nih, ada istilah aurat laki-laki fil khalwati. Kalau seorang laki-laki ini berada khalwah itu menyerongan, Pak. Misalnya sidin menyerongan di rumah, menyerongan di kamar, itu paling kahada benar yang ditutup itu adalah ad-dubur wal qubul. Nah, ini kalau menyerongan aurat laki-laki, kubul dengan dubur. Kubul itu apa? Lubang depan, yaitu lubang kemaluan. Hanya kemaluan maksudnya. Dubur pantat. Nah, jadi kalau seandainya laki-laki itu saronganan, entah dalam kamar
paling kahadabana menutup kubul lawan dubur. Atau hanya bahasa kita itu nah hendak nyaman tuh Pak, kalau laki-laki mandi di kamar mandi itu nyerongan kalau nah kita nih mandi di kamar mandi ini paling kahadabanan yang ditutup apa tadi? Kubul lawan dubur, kemaluan lawan pantat. Jadi bila kita laki-laki mandi di tempat kamar mandi kada sing salawaran, hukumnya haram. Kenapa tadi aurat tadi apa? An-naqsu, sesuatu yang kurang. Itu bahasa secara lugawinya. Secara syar'inya mayajibu satruha wa yahrumun najru ilaiha. Sesuatu yang wajib ditutup dan haram dipandang. Nah, jadi kalau laki-laki inya seronganan bil khalwatin. Ya bil khalwatin itu nang kayak dalam lubang, kayak dalam kelambu tadi. Sama kayak inya seperti dalam kamar mandi paling kahada benar Pak kita laki-laki ini nang ditutup kubul lawan dubur, artinya kemaluan kita dengan pantat kita. Jakanya ibarat mandi itu paling kehadapannya bahasa lawaran handap. Jangan kada sing selawaran. Kayaknya ini sok punya kada bahasa lawar sok mandilah. Berarti itu berdosa baik. Nah, berdosa nang banget tuh lagi itu Pak. Sudah ada sing salawaran langsung bawudu. Apa hukumnya seseorang bawudu kada sing salawaran? Sah wudunya tapi adabnya kurang. Masa pian bawudu lah lima wudu baca doa menghadap kiblat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an Muhammadan malaikat sing salawaran di makhluk mana pulang ini. Nah, ada bujur. Nah ini kalau lalakian sendirian. Kalau lalakian ini berada di tempat babinian al-mahram, babinian mahram tuh orang kita menyebut muhrim Pak. Sebenarnya salah bahasa Indonesianya. Orang kita mengartikan muhrim itu orang nang halal nang kada boleh kawin lawan kita. Muhrim itu bahasa Arab artinya orang memakai kain ihram, itu muhrim artinya. Nang wujudnya itu mahram. Nah, laki-laki lah nang berada inya di waktu sholat atau berada di tengah babinian nang ada hubungan mahram itu nang ditutup antara pusat dengan lutut. Antara pusat dengan lutut. Jadi sembahyang lalakian antara pusat dan lutut tertutup itu sudah sah. Cuma jadi adab kurang. Bagusnya tuh mau baju bila behisian salawar tapi bila behisian. Yang penting menutup aurat. Nah ini laki-laki Pak Ailah. Tapi kalau laki-laki ini berada di tengah perempuan ajnabiyat, berada dia di tengah-tengah babinian nang ajnabiyat itu binian asing. Maksud babinian asing itu siapa? Babinian nang halal kawin lawan sidin. Misalnya kita turun ke tanah, nah itu hendaklah badannya ditutup, jangan kada sing bajuan. Orang kita kadang-kadang pola turun ke tanah lima selawar handap sampai selawarnya sampai inggalin tuhut atau selawar katok lah bahasa kita ini, selawar komprang gitu nah. Tapi awak sudin kekar masih kelihatan, ibu-ibu melihat nang di tanah nih, tuh berdosa Pak. Jadi kita laki-laki ini begitu keluar rumah itu harus tutup badan kita. Kasihan acil nang melihat, malah amang punya konol-konol ototnya. Nya kadang otot saja pang melihatnya. Ini babinya ini pen lain. Babinya ini lain Pak. Pemelihat abang menjamur selawar handap aja gitu. Malah jar konolnya selawar abang toh. Nah paham lah pian. Mun salawarnya aja gonol nang kayak itu ya paham aja lah pian. Kira-kira barangnya nang kayak apa aja bagiannya kan itu pang Pak. Lalu kasih itu aja pikirannya. Nah jadi bila kita nih keluar rumah harus berbaju. Bila kada berbaju berdosa kita Pak.
Kita kan sementara memahami aurat laki-laki itu, yang penting pusat lawan lutut, keluar rumah kata bapak, jangan tuh. Nah jadi kalau sudah kita berada di tengah perempuan ajnabiyat, berada di tengah babinian yang halal kawin dengan kita atau orang-orang asing maksudnya, maka hendaklah laki-laki itu menutup seluruh badannya. Nah jadi badannya ditutup, paling kehadapannya keluar baju kaos handap kah gitu. Nah jangan kada sing bajuan itu. Nah, lalu kalau seandainya babinian ini berada di sisi istrinya, nah istrinya paham, kalau istrinya bini siden. Nah, kalau seandainya lelakian ini berada di sisi istrinya, la auratalah, ada aurat baginya. Jadi ibarat amang tuh nah duduk di hadapan bini, rabit salawar sidin, keluar satu dunan misalnya lah jadi jawabannya umamanya itu kata bapak umanya ini bebas roaming itu kada ada aurat kalau sudah dua laki bini ini kada ada lagi aurat. Cuma bukan berarti pian di rumah mantang-pantang dua laki bini kada sing salawaran pada dua misalnya kada juga itu kurang ada pulang itu. Artinya kan kalau kelihatan terus waktu-waktu nang kakak itu tutuna artinya kada berdosa. Nah ini kalau sidin lawan istri sidin. Nah aurat babinian Bang, nah dimana aurat babinian? Nah nih aurat babinian fil khalwati, kalau seandainya babinian itu menyendiri apa auratnya? Bainas surrah war rukbah. Jadi paling kehadapannya ditutup babinian itu kalau inya fil khalwati menyendiri antara pusat lawan lutut. Jadi kalau nya mandi, nah nih babinian ibu-ibu minta maaf lah kalau pian mandi buai itu kan menyendiri tuh mandi itu paling kehadapannya tertutup antara pusat lawan lutut. Ini kadang-kadang lah tahu ibu-ibu tuh betutup ya kapan bu mandi pula. Kita kadang-kadang tahu tuh pak itu. Jadi bilanya sorongan kena kada menutup itu berarti membuka aurat hukumnya haram. Membuka aurat hukumnya apa? Aurat itu adalah sesuatu yang wajib ditutup, haram dibuka atau dilihat. Nah jadi kalau ibu-ibu mandi siapakan rok nang kira-kira kawa menutup dari pusat sampai lutut. Nah itu aurat babinian kalau sendirian. Nah kalau babinian ini sesama babinian muslimat, nah atau sesama babinian sesama babinian muslimat atau babinian misalnya nang pasikat kah itu nah itu kada bapak kelihatan nang kayak leher, rambut, lengan kada bapak. Tapi kalau dia sesama lelakian yang ada hubungan mahram itu siapa? Kayak ding sanak, kaponakan, kai. Nah itu nang wajib ditutup tuh antara pusat lawan lutut. Minta maaf misalnya, minta maaf kan nang kayak ibu-ibu itu kan lah minta maaf lah kayak pian kadang-kadang menyusui anak tuh ya kalau nah bebarang aja. Tapi kalau nang melihat dinding sanak, nah itu kada apa? Keponakan, kada apa? Cucu asli, kada apa? Nah itu. Ini nang wajib ditutup pusat sampai lutut. Tapi kalau babinian ini ada lelakian ajnabiyat, maksud lelakian ajnabiyat ini lelakian asing. Kalau nang mahram tadi lelakian nang haram kawin lawan sidin. Nah haram kawin Rasulullah misalnya ding sana haram kawin, kaponakan haram kawin, amang haram kawin, amang asli lah. Maksud amang asli ini ding sanak abah ding sanak abah yalah ding sanak abah atau ding sanak mama. Nah kai atau ding sanak kai. Tapi mun kai warung
atau amang warung, amang di pinggir rumah. Kada bapak cuai dia ikam aku ni kai jua. Ujar siapa? Kada bapak pian. Kai itu pian bah. Kai itu casingnya aja tuh tawari aja. Kada kawalon kai, kada bapak cuai aku ni tuha sudah, kada mamak dijarang lagi. Ujar siapa? Kada mamak dijarang pian. Pokoknya bila nang kai kada kai bujuk kakayan itu kada kawa amangan itu kada kawa. Nah, maka bila sudah babinian demikian, dia wajib menutup semua anggota tubuhnya. Nang kayak sembahyang dua tuh. Sembahyang itu kan semua tubuhnya kecuali muka dan dua telapak tangan. Nah, makanya ini ibu-ibu lah. Jadi kalau keluar rumah tuh harus tertutup. Musim banjir bang, kayak apa banjir? Nah, kayak banjir semalam lah. Ketujuh bana amang duduk di muka rumah, ada ibu-ibu lewat menyingsing ke baju, digelombangi sidin, makin kono gelombangnya makin tinggi menyingsing. Ada nang ke atas pada paha, ayo bu lewat bu, digelombangi sidin, angkat sidin. Apa dah amang kai ketujuh bana melihat namanya gelombang-gelombang. Jadi Pak Bu Aila minta maaf, Bu Laulu minta maaf. Nah, ini kelihatan sepele ini. Kalau banjir haram ibu-ibu itu mengangkat pakaiannya. Nah, bapak basah-basah lah pakaian, iya basah-basah. Siapakan satu pakaian khusus nang kira-kira kita itu kada mengangkat. Jadi bila turun pakai rok nang sudah basah, pakai rok nang siap turun. Jadi menjadi digelombangi diapai tetap kada mengangkat ropo pakai itu kada apa-apa. Ini kebanyakan orang kita lah menyingsing gitu nah, ini tenang. Apa dah nang melihat nikah tujuh benar baik. Di muka rumah, nah, itu kan boleh benar nih bah. Nah, itu. Nah ini aurat babinian. Kemudian kalau aurat babinian inda zaujiha, di sisi suaminya, la auratalah, itu tidak ada aurat baginya. Nah itu. Jadi menang suami istri itu kan jadi masalah. Nah ini diantara pelajaran-pelajaran yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Pak, bila kita hadirkan sunnah Nabi dalam rumah tangga kita, insya Allah rumah tangga kita akan aman dan nyaman. Kita hadirkan Rasulullah di tengah hidup masyarakat kita pun akan nyaman dan nyaman. Mungkin ulun ini saja yang ulun sampaikan, sama-sama kita menghidupkan sunnah Nabi. Nah, sunnah Nabi kita hidupkan, kita akan dicintai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi menghidupkan sunnah Nabi nang orang kada katuju lagi menghidupkannya. Ada hadis menyatakan, man ahya sunnati, barang siapa nang menghidupkan sunnahku ketika orang sudah kada menghidupkannya lagi, sunnah itu hampir mati, falahu mi'atu syahid, falahu mi'atu syahid, apa maqala sallallahu alaihi wasallam, baginya mendapatkan pahala 100 orang mati syahid. Ini saja yang ulun sampaikan. Mudahan pertemuan kita ini Allah memberkahinya, mudahan kita dikabulkan oleh Allah segala permintaan kita, khususnya secara ahlul bait sekeluarga, mudah-mudahan dilapangkan rezekinya, diberkahi dalam hidupnya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa bi kulli niyyatin salihatin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma shfi amradahum shifaan ajilan la yughadiru saqama ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul
العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا. Terima kasih ulun ucapkan. Apabila ada kata-kata ataupun apabila ada kekurangan baik berupa perkataan ataupun lainnya, ulun selaku pembawa acara meminta maaf. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.